Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer nae iqnan keuvni bidaef keuvlaf-euq mirnae, maqnya khawf, maqbymr khawf, yasiq tsawrganr maqanr khawf, Miqyaer zawr muiq-eu garkawv bingaeq bitmr-eu laer, Miqyaer aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq nga laer, Jarlif tiqdeuv-anr ghoe nae heulof-aer ghaq yurgeuf mawf mir-a. Heulof-aer sarkir kamq naeq mawf mir-a. Jaceuq sanqbof 118 yawzaq 17 nae 18-anr hawngae jawr-aq, ngar maqya shir-aq siq. Daefluf-eu mirnae Sanqpaq Miqyaer-euq gar garkawv deuq ya jamaeq-a siq. Sanqpaq Miqyaer-aq, ngaq-anr suftiq ni ghae-eu jawrduq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf khawf, shir-eu jeq-anr maqanaeq laf siq laer heulof boftaq nga arlawr. Heugar ma Jarlif-anr ghoe nae gui-euq le arlawr. Aqkaq Jarlif-anr gui-euq maqngeur arlawr. Iqnan, iqnan gui-euq Jarlif heudeuq-anr hawngae, ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqzir nyaeftaeq taq-euq Jarlif ardeuv tiqdeuv pyeuf ma laer heulof bisiq mawf mir-a. Tiqpaw dzerdzaq-anr le nar maqgeur-eu maqjawv-eu tiqghaq pyeuf ma. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq baqdanae iqnan artiv heutiv-anr Miqyaer nae bidaef laf-euq heu-aq, Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-euq aqyawf-euq nuinoeq nuidur-anr bibyan lar-eu laer bidaef keuvlaf-euq nga laer heulof-aer jan ma arlawr. Arhuba yawzaq-anr ghae ngae, ngaq-euq daefzir-aq, aqcawq lof-aer jawrnan ngae nan Sunday school khawf maqya jawr-aq, shaq-eu zanq-eu baqdanae miqcoeq miqma-euq aqli tiqghaq pyeuf-eu baqdanae, aqcawq jawrnan ngae nan Sunday school jawrler nar, ngar-aq aqnyoq bo-ir-euq ma arlawr. Aqcawq aqnyoq bo ma ngar kov nan hawr jawrnan, tiqnan-anr nae ngaq nan kaq sanqbof jawr, kov nan hawr-eu jawrnan-aq aqnyoq bo ma arlawr. Yawzaq-aer ngae, aqnyoq bo poeq tiqnan nyiq baf nyiq baf-anr nae bo-euq ma arlawr. Aqnyoq bo khoer tiqnan nyiq baf za-eu khoer, nyiq baf khoer kaqmur yurdzaq maqdov lar arlawr. Yorseq yawq-anr haw-ir jir-eu ma arlawr. Yawzaq baqdanae tiqjeq Miqyaer-anr siqnya-eu maqnoeq maqdov nya arlawr. Aerkhawf ni, arnan aryamq tiq yamq keuvlar ngae, Miqyaer guiqlanq keuv-eu baqdanae, Yeqsur teughaq-anr yatanq puq-euq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf yawqha-euq daefzir-anr sharnoeq tserpav hawngae, zanqler paq-aer ghae duidui mir-a. 1991 teungae, ngar Yeqsur Kali-anr bae tanqpuq tanqmawr nae aqyawf-anr jan nae hageuf ma arlawr. 1991-anr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr jan nae hageuf khawf, daefzir maqpar arlawr. Ngaq-euq daefzir-aq, 92-anr khawf daefzir maqpar, 93 khawf daefzir maqpar, 94 khawf daefzir maqpar-eu baqdanae, ngar aqjeq mr nga laer ngeur nar, yakhawf khawf dawr, jirbaq khawf dawr, luvpaf khawf ghof, paq-aer khawf da, ngaq lof-aer doer-aq tiq ghaq maqpar jawr mya laer noeq mya mirtsaq khoertav. Aerkhawf Miqyaer-aq aqyawf-euq zaq tiq ghaq pyeuf-eu nae maqmuiq-eu garma kanr can-ar maqgeuf mawf-eu jeq nga arlawr. Ngaq-euq daefzir-anr 1995 khof byanlar ngae, shirtaw taeqni shirpaq-aer ghae-eu maqnar-eu tiqpov nar-euq ma arlawr. Khoerngae povjawr-aq janrtav jawr-eu baqdanae tiq ghaq maeqlar shar nya. Mq-anr nyaef deuq nyaef khawf maqtaq ler, aqjeq dawr khawf maqtaq ler, maqdawr nanr-eu jeq khawf yawqjeq nav ghaq dawr doe aerkhawf mqma maqtaq ler-a. Arsaq saqler ngae, shirtaw taeq le gar, seryoq-anr bae irkeuv ngae, ngaq-euq mqma lafkhoer bawvur nyiq byoe paef-ir taq gar yamawr mae arlawr. Ngaq-euq mqma lafkhoer bawvur nyiq byoe paef-ir taq-euq baqdanae, mqma maqpaef nar maqpar daeflar nya arlawr. Aryamq tiq-aer haeq ngeur maqpar jav shir-eu keuvlar-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq heulof-aer shar-euq ma. Ngar ngaq-euq daefzir lafkhoer aqcawq ganr maqanr baqdanae, miqcoeq miqma-euq zaq baqdanae, aqcawq lof-aer sanqbof maqya jawrgor-eu baqdanae, aqcawq maeqshi guiqlanq dawqmaeq ma laer Miqyaer gar mr ma laer maqnoeq haw-aq. Aerkhawf ni, Khoerngae nan-aq, ngar guiqlanq heulof-aer shar le. Aqda Miqyaer-or laer, ngar nawq-euq zaq tiq ghaq pyeuf-eu nae, ngaq-euq daefzir maqpar ni aqjeq khawf mr, aqjeq ghawqjaq aqjeq ghawqdawr daefle-euq mir-a laer iqbax pyaeqnaeq laf laer, ngaq-anr parbi daefnaeq laf siq laer, ngaq-anr bidaef naeqlaf nar, ngaq-anr jawrshar bidov lar laf nar, tsawrganr maqanr khawf, maqnya khawf, maqbym khawf, nawq-euq gharduq sarkir kaq ma, nawq-euq gharduq gar mr ma laer Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq le. Khoertaf nar, heulof-aer guiqlanq shar ghaq nar, ngaq-euq ghawrmawr ser-euq lafkhoer baf-anr nae ngaq-anr lavsaef-aer nae mqmaq paef mae lawr, ngaq-anr maqpar noeq mir-a. Aerkhawf ni, nirshawq mr byalar-awr nae naqliq yaef laf ghoeq laf keuvlar ngae ngar noeqlar ngae-aq, mqmaq yaeqpav nae laeqtawf laf jav mae lawr. Khoerngae, zanqdui dui ler mir-a. Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr Jarlif heudeuv bifnaeq laf-euq mae. Maqanr dawq-anr nae gui nar, ငါမသေရသေး အသက်ရှင်၍ ထာဝရဘုရား၏ အမှုတော်ကို ကြားပြောရဦးမည်။ ထာဝရဘုရားသည် ငါ့ကို ကျပ်တည်းစွာ ဆုံးမသော်လည်း သေခြင်း၌ အပ်တော်မမူသေး။ Heulof-aer boftaq-euq mae lawr, ngar maqya shir-a siq. Yawdaef daefluf mirnae Miqyaer nae mr-euq gar deuq-euq garkawv aqcawq-anr ya jamaeq nga siq laer, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-anr bae maeqnaeq laf-euq khawf, shirtaw taeqni nar-eu jeq nae maeqnaeq laf-euq khawf, shir-eu jeq ghaqlaq lafkhoer maqav naeqlaf siq laer aer-eu Jarlif ardeuv heudeuv Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae Jarlif ardeuv heudeuv-aq ngaq-euq tiqzir lafkhoer ngar nyaeftaeq nae yawdaef daefluf-eu Jarlif tiqdeuv pyeuf-eu ma lawr. Nya-eu baqdanae bym-eu baqdanae Miqyaer gar mr maqngeur. Miqyaer-anr sarjax dzaqtaq-euq baqdanae, Miqyaer-anr aertaq-euq baqdanae, heulof-aer ghaenya-eu artiv-anr nae Miqyaer yawmuiq garkawv sarkir kaq, Yeqsur Kali kakhof-eu garkawv aqcawq-anr janaeq, yawqha nya-eu Jarlif dawqkawq deuq aqcawq-anr maeqnaeq laer heulof-aer mrluf ma lawr. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Khoerngae nan taf nar Jarlif heudeuv ngaq nae nyaeftaeq laf-euq ma lawr. Khoerngae pov Miqyaer ngaq-anr bidaef laf-awr nae, iqnan keuvni bidaef keuv naeqlaf mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq heulof shaqdui zanqdui dui-eu aryamq lafkhoer ngaq-euq daefzir heulof-aer pyeuf ya-euq heu-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae mya lawr. Seryo bae ngar yufluf ngae khawf, ngamaf-euq Tavciqler meuq-anr guirbeuv beuv jeq keuvle-euq mae lawr. Tavciqler meuq meuqlan yanrcuini miqdzaq mirkhav jir-eu mae, miqdzaq toeq mir jir-euq mae, guirbeuv beuv-euq mae lawr. Paw pav pov tmq paw khawf miqdzaq beuv puiv beuv puiv-aer beuv-eu mae lawr. Ngar mqmaq paef taq-awr seryo-anr jaceuq-awr tav yuf. Tsawrhaq nar-eu gar lof-eu deuq-aq jaceuq mawr caev ya, aqcawq maqbeuv beuv lar mir-a. Shir khawf jaceuq hawr tav yuf deuq yashir mae lawr. Aerkhawf Miqyaer guiqlanq bif-eu baqdanae maqya shir ni iqnan keuvni Miqyaer gharduq laer ghaenya-eu artiv-anr nae, mrnya-eu artiv-anr nae bimr laf-euq heu-aq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Aqyuif nyir deuq-or, heulof-aer ghaq bifmawf mya. Nawr khawf ngar khawf-awr Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf-awr Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ma laer ngeur nar, ngaq-euq nae daef yaf-euq daefzir lof-aer maqbi daef mawf nya lawr. Miqyaer-euq zaq tiq ghaq ngeur nar, Miqyaer-aq maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-aq yawqha gaq-eu ghaq-anr dacuir diqdiq-aer maeq ma laer aertaq-euq mae lawr. Heqbyaer sanqbof lafkhoer khawf, teumirnae aqyuif nyir deuq jir Miqyaer-euq zaq tiq ghaq pyeuf taq-euq ngeur nar, luvpaf ghof ya hawq dawr jirpaf dawr paq-aer daq, heudeuq dawqtawvluf-aq byaerdzae-eu tsaq nga lawr. Heudeuq byaer-eu mirnae Miqyaer mirkhanq ya dzawle nmr maqngeur-a. Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu baqdanae Miqyaer nuikhanr shirni, aqcawq maeqshi khawf Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu sarkir dovlarni yawdaef daef-eu tsaq nga laer, arlawr nyir deuq-anr Miqyaer dawqkawq-anr ghoe nae maqaer, yawqha-euq daefzir garkawv maqaer heulof-aer sarkir kaq mawf ma lawr. Yawqha-euq garkawv sarkir kaq paq-aer ghawqmya jav. Aerkhawf ni yawqghaq navluf yawqha yawqjeq jav taef-a. Aerkhawf maqkaq jircoer-a. Miqyaer aqdui-anr bidaef laf-euq garkawv, Miqyaer zawr muiq-eu garkawv, Miqyaer aqdui-anr bidaef laf-euq garkawv aqcawq-anr jamaeq-eu laer Miqyaer aqdui-anr bidaef laf-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-anr bae kur ngae, ngar nawq-anr guiqlanq bif ma, ngar nawq-anr ciqhuiq ciqgor-awr tsawrmyanr bidov-ir ma laer, nawr baqdanae aqcawq guiqlanq za-eu tsawrhaq bipyeuf ma laer, nawr baqdanae ngaq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ngar mr ma laer aernaeq-euq lof-aer, Miqyaer-aq Aqbyaqhaq-anr ciqhuiq ciqgor-eu mae. Miqyaer kur-eu lof-aer Aqbyaqhaq dovle-eu baqdanae Kaqnaq mirkhanq-anr jan-eu aqda yawdzanr pyeuflar-euq gar yamawr mae. Aerlawq, Aqbyaqhaq daefzir khawf khoerlof-aer mae. Gaqpae gaqlaq tiqpov taqnav jeular ngae ngaq nae daef-eu lof-aer daeflaeq yaf khawf jaer ya mae. Aerlawq, aqyawf Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif ma laer aerkhawf maqbif ni aqyawf-anr 24, 25 khof bi kar-ir-euq mae. Teumirnae Aqbyaqhaq tiqpov nav siq-eu jir nuinoeq nuilov nae maq or jawr coer-aer mrlaeq yaq-euq ghawqmya jav yaq mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer-aq, ngar nawq-anr guiqlanq bif ma, ngar nawq-anr ciqhuiq ciqgor ma, nawq tsawrmyanr bidov-ir ma, nawr baqdanae aqcawq guiqlanq biza ma laer Sanqpaq Miqyaer nae ngaeqdov-euq dawq daefluf-eu baqdanae, Aqbyaqhaq-euq daefzir lafkhoer Kaqnaq mirkhanq-anr bae bibyan lar-eu gar yamawr mae. Teumirnae aqduimaf Jarlif lafkhoer bawrtsanq sanqbof-anr par gui khawf, Miqyaer-aq jaqmyawf myawfnya paq-aer tsawrhaq maqngeur-a laer aer mae. Sarjax dzaq nar dzaq-eu lof-aer mr-eu Miqyaer pyeuf-eu mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer arnyaf-anr sarjax dzaq-awr kurtaq-euq ngeur nar, arnyaf-anr jir Sanqpaq Miqyaer-aq zmqmawf duidui mae. Arnyaf-anr khawf guiqlanq bifmawf mae. Arnyaf-anr khawf ni cawba mawf duidui mae. Arnyaf-euq zir-anr buq-ir gar yawgeuf mawf-a. Aqdui maqmuiq maqjaq-eu yaeqlar murlar-eu jeq dawqtawvluf-anr byaerdzae-awr nae, Miqyaer toeqmaeq-eu garma irdov nga jawr-aq, aqdui-anr biflaf-euq dawqma sarjax lof-aer mrbyan naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr yawqha-euq daefzir garkawv sarkir kamq lafkhoer heulof-aer ghaq bif lafkhoer cawqcawq ma. Yawqghaq nav-euq khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.